Thank you. Ok oc. Yietc zungv mienh muoz-doic duqv buatc ninh mbuo mv deix, ninh mbuo jangx hnyouv, zoux daaih bun jiex norm siang-hnyangx daaih naaic zingh. Liuz nor yie ziouc gorngv jienv nyei, mbuo baaix hnyangx nyei jauv, naaiv yaac gorngv daaih mv norm dongh daaih jiex, mv baac se gorngv deix leiz hnangv. Mbuo baaix oc. Yietv baaix ziouc ninh juangc bing orv zongv bungx zaangc tin-dorngh. Nyeic baaix ziouc ninh tien-buon deic kaav tuix cuotv jaaix bungx tin-dingh. Da'faam baaix cuotv ziouc ninh tin-zai deic naanc sinx cuotv jangv coux liouh haengh. Da'beiv baaix cuotv ziouc ninh beih gueix huoqv bing deic njiec huoqv yuonh tuix njiec koiv ndiev lorh muonh. Da'hmz baaix cuotv ziouc ninh jien-bouh mbih mbienc sic bei waac-huv torngx hiou. Da'luoqc baaix cuotv ziouc ninh porng muonh baeqc kuv qaqv ei qaqv buoqc yuonc bungx jangv dongc youh haengh. Da'cietv baaix cuotv ziouc ninh yietc zuangx yuh bun nzauh huaang douv yieqv sinx cuotv nyunc lorqc baih tin. Da'betv baaix cuotv ziouc ninh sen mbaang deic liemc daaih buang ih saaix sinx jiex dongh ging koiv ngaanc jangv dongc tanh dauh. Da'juov baaix cuotv ziouc ninh 12 fingx yuh bun cai-doix horpc jaa naamh nyouz jien-bei zih sic nzauh huaang jorngh fiem orv douv. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh maiv leiz nyienh ding maiv wangc ziepc naanc dorh duon nzauh siou torngx koiv jangv koiv suiv taan. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh cietv zau betv naanc daaih kei biuv kaav hiou nqoi torngx nzaanx. Da'ziepc baaix cuotv ziouc ninh tin kaav tin baac deic baaic tin hlang deic kungx zornc jiem mv duqv zornc nyaanh mv ziouc tuix cuotv yietc ninh guei gueix hiuang sic sinx nzaanx hei sic zen daaih hiou nqoi oc. Mv nzunc bun wuov mbuo jiex sienh siang-hnyangx mbuo loz-hnyangx jiex nduov mbuo naaiv, mbuo ndapv bieqc siang-hnyangx. Hello, hello. Yiem cuotv dien, cuotv dien. Yie Leiz Ih Wuonh oc, ih hnoi yie gorngv taux mbuo loz-hnyangx nyei se daaih baaix cuotv mi'aqv oc. Hiuv duqv gorngv mbuo 12 fingx Iu-Fun, gorngv yiem haaix norm deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev naaiv, loz-hnyangx se daaih maaih nzauh, maaih kuonx hnyouv, maaih ziex diuc hoic. Mbuo oix zuqc la'kuqv gorngv wuov, mv dungx jangx aqv oc. Loz-hnyangx jiex mbuo oix zuqc bun gan loz-hnyangx mingh liuz, ndapv bieqc siang-hnyangx naaic goiv jiuc yienc sien. Mbuo hnyouv naaic mbuo oix zuqc zorqv daaih zoux gorngv bun ninh dauh dauh gorngv wuov, oix zuqc hnamv siang nyei jauv, mv bun maaih haaix nyungc dauh dauh oix zuqc hnangv mbuo gorngv nor, oix zuqc ngaengc bieiv, oix zuqc เข้มแข็ง wuov oc. Bieqc siang-hnyangx liuz dauh dauh kuh yiem kuh nyanc. Se gorngv deix hnangv naaiv liuz nzunc naaiv, baaix bieqc oc. Mbuo baaix wuov gorngv wuov longx nyei jauv, mbuo maaih fing maaih sokv maaih gorngv wuov haaix diuc baaix jiem baaix nyaanh, baaix zinh zoih se yiem naaiv mingh muangx duqv. Ziouc ninh aac, jiex liuz sienx ninh nyei taux lorz, yietc zuangx Iu-Loz funx gamh ei wetv baaix sienh oc, ninh oc. Yietv baaix yungh waac dorh fuc nyei gueiv oc, nyic baaix naaiv zinh loz jaa naamh nyei wetv mienh jaa oc, dorngx oc. Faam baaix wetv tin jien naaiv zeiz koic ging nyei ziux oc, jangx loz fingx kuei sokv aac, wetv yaac nzoih yaac daaih oc, nziex oc. Feix baaix naaiv wetv ninh dongh aac, hengx waac hengx jiex nyei joux, caih loz jongc naamh nyouz, yaac baengc loh nor. Mv baac aac, Iu fun aac, nzoih dongh nyei ei oc, Iu fun horpc ei oc, yaac dongh oc, fiem oc. Luoqc baaix naaic, tin-jien naaic, cei fuqv nyei buonc oc, jiem loz nyaanh zoih baeqc oc, mienh jaax oc, dorngx oc. Cietv baaix naaic, cietv fingx aac, njang mengh nyei gingx oc, ziux njiec nyei laangh loz maanc, ndongc suiv oc, njang oc. Betv baaix betv zaaiv naaic, dunh yunh nyei zingx oc, Iu fun gorx gorx wetv daaih congx oc, mengh oc. Juov baaix juov ndongc aac, dangc saeng nyei siouc, fu'jueiv aac, siouc loz nyuonh hnangv suiv oc, dangc oc. Ziemx baaix zinh zoih aac, yaac nzuonx nyei ziouc, jiem loz nyaanh zoih buov mienh longc oc, faang oc. 11 baaix naamh nyienx aac, cuotv daaih aac, njang-youh nyei fangx oc, nyouv loz nyienx cuotv loz daaih aac, dorh dorh hnangv doqc kuaax. 12 baaix tin zaangc aac, yiem jienv nyei koiv-gingx nyei ziux oc, deix njiec yaangh loz jienv fiem jangv oc, nziex. Norm hnyangx naaiv se nyunc hlaax nor, ninh gorngv naaiv aengx maaih 13 baaix nor, mbuo baaix jiex siang-hnyangx naaiv. 13 aac, baaix naaic sienx ninh naaic dorh heng nyei wangc oc, Iu loz fun yietc zuangx oc, kuv baengc loh orn oc. Jiex liuz sienx ninh naaic njang-liouh nyei laangz oc, ndongc loh ih nyunc ziux oc, mengh nyunc oc, ziux zeiv oc, fun oc, fu'jueiv ziex nyanc aac, dorh fuc nyei gueiv oc, zong loh horngc zic loh nyienc aac, zinh nyienx naaiv oc, faang oc. Se baaix nor mbuo yietc zungv gorngv wuov mbuo duqv fuqv duqv loc duqv bieqc sienh ninh mbuo gengh goiv jouc yienc sienh naaiv oc. Ih hnoi naaiv mbuo gorngv mbuox mbuo mienh camv, mbuo jiex siang-hnyangx haaix hnyangx yaac bingc mbuo zuqc zorng jienv mienh oc. Mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx oc, gorngv mbuo mv zorng mienh naaic, aav dangh ndau janx mienh ndau laangz dih norm deic-bung buatc naaic, beiv duqv haaix dauh nyei siang-hnyangx hiuv mbuo Iu-Mienh siang-hnyangx mbuo zuqc zorng jienv mienh daaih. Buang ginv mbuo yietc zungv Iu-Mienh, wuov dauh dauh duqv baengh orn yiem njiec haaix norm deic-bung binc oc. Mbuo naaiv ndapv bieqc siang-hnyangx aqv, daaih haaix ndau lomc zaangc mbuo ndiangx miev haaix nyungc ninh cuotv siang nzengc, mbuo mienh baac duqv wuov oix zuqc lomh nzoih oix zuqc zoux hnyouv ngaengc nyei. Mbuo maaih hnyouv nzauh se daaih gan loz-hnyangx mingh, siang-hnyangx mbuo oix zuqc zoux njien-youh aqv. Dauh dauh duqv baengh orn oc. Laengz zingh camv oc. Ih zanc mbuo duqv se mangc taux ninh mbuo cuotv daaih zaax liangx bun mbuo mangc deix m'jangc sieqv aengx caux ninh mbuo i dauh guei linh caux naaiv I Wuonh oc, ninh mbuo i dauh cuotv daaih duqv zoux taux mbuo Iu-Mienh jiex ninh jiex fuix nyei jauv. Da'hnangv ninh mbuo i dauh mienh gorngv nyanc mv jiex lunx, hnamv mv jiex gox. Ih hnoi ninh mbuo i dauh se weic mbuo nyei zong baan mienh taux naaiv daaih tengx jienv mbuo mbenc norm yinh wuic, jiex norm yinh wuic. Ndau wuov loz-hnyangx ziouc ninh ziouc fuix maaih haaix nyungc ninh mbuo mv deix yietc zungv mienh div mbuo yietc zuangx mienh baaix mv deix wuon baaix deix baengc cuotv liuz, aengx div jienv yietc zuangx mienh baaix fuqv-loqc, baaix haah guang nzuonx daaih bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh caux naaiv ziex fingx gorngv taux deix yiem naaiv deic-bung lungh ndiev lomh nzoih baengh orn taux daauh taux mueiz oc. Bieqc mbuo nyei sien fuix daaih bun naaiv sien fing, sien sokv daaih goux nzie mbuo yietc zuangx m'jangc sieqv gox lunx maaih haah guang taux daauh taux mueiz bun mbuo yietc zungv dauh dauh aengx wangc taux daauh taux mueiz saeng-eix maaiz maaic jauv bun hingh oc. Baengh orn ziangh hnyangx bun taux mbuo zungv oc, mbuo doic longx hnyouv duqv buangh mbuo. Mbuo muangx mv siang-zungv, mbuo nyei siang-hnyangx zungv oc, mbuo aengx bun taux mbuo deix mbuo dorh duqv nzueic haic daaih mbuo longc taux mbuo oc. Sienx Tin-Hungh nyei hnoi, mbuo lomh nzoih daaih daaih mbuo zuangx, sienx nyei fingx Iu-Mienh, Ok, yietc zungv muangx oc. Mangc mangc Iu-Mienh sieqv dorn nzueic gaux, houh saeng ziex dauh ziangh daaih maiv fangx, cuotv daaih baaix hnyangx zoux duqv gengh gauh. Meih mbuo ziex dauh gengh se ziangh horngh, taux mbuo siang-hnyangx mienh gengh dongh hnyouv, gapv jienv mbiouv mbiouv yiem naaiv cangx hei, dongh lunx wuov deix faaux daaih baaux nzung, yiem nziex norm mungv yaac buatc taux nzorng. Jiex liuz siang-hnyangx bun mbuo njien-youh, yietc zungv gorx-youz baengh orn kuh yiem, zornc nyaanh zornc jiem zoux nyungc yaac ziouc, yietc zungv naaiv hnyouv douz sou yaac guai. Loz-hnyangx jiex liuz siang-hnyangx daaih taux, daaih liuz nzuonx biauv bun nzuonx taux hnyangx, zuqc taux dieh hnyangx mbuo aengx maaih buangh, haaix dauh fih hnangv daaih dauh baengh orn. Jiex liuz siang-hnyangx bun mbuo njien-youh, yietc zungv gorx-youz baengh orn kuh yiem, zornc nyaanh zornc jiem zoux nyungc yaac ziouc, yietc zungv naaiv hnyouv douz sou yaac guai. Loz-hnyangx jiex liuz siang-hnyangx daaih taux, daaih liuz nzuonx biauv bun nzuonx taux hnyangx, zuqc taux dieh hnyangx mbuo aengx maaih buangh, haaix dauh fih hnangv daaih dauh baengh orn. Nor eix oc, laengz zingh camv. Naaiv se zeiz yietv nzunc ninh mbuo cuotv daaih zoux dangh ninh mbuo aengx maaih baan oc. Liuz mbuo aengx nqemh. 15 ปีที่ไต้เฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่คอยพรากบ้าน เฮาคนไตจ่ายกันไปทุกกินทุกทาน จงหากันนา ไปดำเข้านา 15 ปีไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮา Mbuo duqv muangx mangc jiex nyei oc, naaiv se zeiz horh nor eix nyei. Ih hnoi mbuo duqv